Yo, sudah. Di mana? Oh, Mas. Kita ada kamera. Ada kamera. Ada di rumah. Kamera? Adik juga. Kamera? Betul. Canon. Kamera ada. Betul. Oh, ada. Ada. Kamera mobile. Aku mau kan beli kamera. Aku belum tahu. Sebelum holiday pun benar beli kamera. Ini COVID dapat. Bagus tuh. Kamu kemana ini? Saya dia ada production kan dulu. Buat video. Betul. Sebab kalau screen tahu, kalau screen kalau konturan dan screen itu kan kita tahu fungsi itu. Kalau screen konturan para itu dia ada tiga biru merah satu bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai peringatan mesra, dipohonkan kerjasama dari para hadirin semua untuk menukar telefon bimbit kita kepada bertanya kerana majlis akan bermula sebentar lagi. Jazakumullahu khairan kathiran. Bismillahirrahmanirrahim. Ramadan Karim diucapkan kepada semua para hadirin dan hadirat yang hadir pada petang ini. Alhamdulillah, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia, rahmat dan izinnya juga kita ni dapat sama-sama hadir kuliah pada petang ini. Tajuk yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Ustazah Dr. Ajah Sarinah binti Adi Yahya, penolong Profesor Universiti Sultan Syarif Ali Indonesia, iaitu menelusuri makna syahadah la ilaha illallah. Bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermakna ini, marilah kita bersama-sama mulakan majlis kita dengan surah Al-Fatihah yang dipimpin oleh Yang Mulia Ustaz Asyur. Amin, amin, ya rabbal alamin. Untuk pengetahuan awal para hadirin dan hadirat, selepas kuliah hari nanti akan ada sisi soal jawab. Jadinya kita boleh menyediakan soalan melalui tulis di kertas ataupun bertanya secara langsung, secara direct kepada Yang Mulia Ustazah Dr. Okeylah, baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, majlis dengan segala hormatnya menjemput Yang Mulia Ustazah Dr. Ajah Sarinah binti Adi Yahya untuk menyampaikan kuliah pada petang hari ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengaran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah. Pertama sekali terima kasih banyak kepada pihak PIDAI kerana sudi menjemput Ustazah untuk memberikan kuliah pada petang ini, dan terima kasih banyak juga atas kehadiran kita bagi sama-sama menjayakan program Belia Da'iyah ini untuk mendapatkan sedikit ilmu yang diberikan tajuk kepada saya hari ini, menelusuri kalimah tauhid la ilaha illallah melalui surah Muhammad ayat 16 hingga 19. Jadi kami mulakan, sebelum apa-apa saya perkenalan dulu dengan surah ini, iaitu surah Muhammad. Surah Muhammad ini ia dinamakan Muhammad sebabnya ada di dalam surah ini disebutkan dalam ayat kedua. Kita boleh cek dalam mushaf dalam ayat yang kedua dan menjelaskan bahawa Al-Quran itu diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada nama lain juga yang dikatakan oleh para ulama, dinamakan Al-Qital. Sebab apa? Surah ini mengandungi keterangan tentang hukum peperangan terhadap orang kafir. Dan statusnya, saya biasanya apabila memberikan kuliah tadabbur, saya melihat kepada pengenalan ini, melihat kepada namanya, melihat kepada statusnya. Statusnya maksudnya dari segi ia Makkiyah ataupun Madaniyah. Statusnya adalah Madaniyah. Madaniyah, tahu kita kan? Madaniyah apa? Saya biasa berinteraksi ya. Madaniyah apa? Madaniyah yang turun di Madinah. Ya kan? Ada kedengaran selepas hijrahnya. Jadi mungkin saya boleh sentuh sedikit tentang Makkiyah Madaniyah, boleh? Saya ni biasa boleh ditarik. Saya biasanya di sini nulis juga. Kalau melihat kepada status ayat ataupun dari segi ia turunnya, ramai yang mengatakan Makkah yang turun di Makkah, kan? Dan yang di Madaniyah yang turun di Madinah. Persoalannya, adakah ini betul? Betul. Okey, saya tanya yang cakap betul itu, apa halnya kalau yang ayat yang turun bukan di Mekah, bukan di Madinah? Ayat apa gitu? Yang bukan turun, yang tadi kan? Yang ada yang mengatakan Makkiyah yang turun di Mekah, Madaniyah yang turun di Madinah. Tapi ada ayat-ayat yang bukan turun di Mekah dan bukan turun di Madinah. Apa tadi namakan tu? Jadi sebenarnya melihat kepada waktu, bukan kepada tempat. Melihat kepada waktu di mana ayat itu turun. Jadi ini melihat kepada waktu, ada yang melihat kepada tempat, dan ada yang melihat kepada mukhatab. Mukhatab maksudnya yang Nana tadi bercakap. Sebab ada yang mengatakan kalau ya ayyuhallazina amanu itu Madaniyahnya, kalau ya ayyuhan nas yang Makkiyah. Tapi itu indah sesuai dinamakan yang Madaniyah ataupun Makkiyah. Yang dilihat adalah kepada waktu, iaitu kalau yang Madaniyah yang turun selepas hijrah, dan kalau Makkiyah yang turun sebelum hijrah. Persoalannya sini kepada hijrah, bukannya kepada tempat, pada waktu. Sebab ada ayat yang turun yang dalam misalnya, satu misal saja, yang turun pada hari Arafah, pada haji wada Nabi SAW. Apa ayatnya? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam dinan.
Arafah. Arafah di luar Mekah dan bukan di Madinah juga. Jadi apatah dinamakan ayat seterusnya Madaniyah, sebabnya turun selepas hijrah. Okey, jelas tak? Dan surah ini adalah surah yang ke-47 dan mengandungi 38 ayat. Dan nama Muhammad hanya disebutkan di dalam Al-Quran 4 kali. Special, 4 kali disebutkan nama Muhammad ini. Salah satunya, saya jelaskan satu-satu di sini. Surah Ali Imran ayat 144, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai falan yadurra Allah syai'a wa sayajzi Allahu asy-syakirin. Dan Muhammad itu tidak lain hanyalah seorang rasul. Jadi di sini disebutkan Muhammad dengan jelas. Sebab menunjukkan kepada Nabi SAW yang telah pun didahului sebelumnya oleh beberapa orang rasul yang telah wafat juga. Jadinya rasul-rasul sebelum ini pun wafat juga. Jadi Muhammad pun SAW pun juga wafat. Adakah jika dia Nabi Muhammad SAW wafat atau terbunuh, kamu berbalik ke belakang, itu maksudnya murtad? Artinya Nabi Muhammad SAW sama juga dengan manusia lain wafat juga. Dan sesiapa yang berbalik ke belakang itu murtad tadi, maka dia sekali-kali tidak akan mendatangkan mudarat sedikit pun kepada Allah, dan sebaliknya Allah akan memurniakan ganjaran kepada orang-orang yang bersyukur atas nikmatnya. Satu lagi ayat surah Al-Ahzab ayat 40, maka Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli syai'in alima. Nabi Muhammad bukanlah bapa sebenar bagi seorang lelaki antara kamu, tetapi ia sebenarnya adalah Rasul Allah. Jadi Muhammad adalah Rasulullah dan penutup nabi-nabi, dan Allah adalah Maha mengetahui tiap-tiap sesuatu. Jadi yang tepat ketiga yang terletaknya nama Nabi Muhammad SAW adalah dalam surah yang tadi bicarakan hari ini, dalam ayat yang kedua, walladzina amanu wa 'amilus shalihat wa amanu bima nuzila 'ala Muhammad wa huwal haqqu min rabbihim kaffara 'anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Dan orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan-amalan saleh serta beriman kepada Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, iaitulah yang hak daripada Tuhan mereka. Dia menghapuskan dosa-dosa mereka dan memperbaiki keadaan mereka. Dan seterusnya lagi dalam surah Al-Fatih ayat 29. Ini awal ayat itu sudah menjelaskan nama Nabi Muhammad SAW. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhamaa'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Jadi Nabi Muhammad ialah Rasulullah dan orang-orang yang bersama dengannya, yaitu petani umat Islam, bersikap tegas terhadap orang-orang kafir tetapi berkasih sayang. Walaupun petani tegas, tadi tetap berkasih sayang sesama manusia. Engkau melihat mereka rukuk dan sujud, orang-orang Islam ini mengerjakan sembahyang dengan mengharapkan limpah kurnia dan keredaan daripada Allah. Tanda yang menunjukkan mereka itu orang-orang yang saleh terdapat pada muka mereka disebabkan kesan sujud. Demikianlah sifat mereka yang tersebut dalam kitab Taurat, dan sifat mereka di dalam kitab Injil pula ialah seperti tanam-tanaman yang mengeluarkan tunasnya, dan tunas itu membuatkannya lalu membesar dan tegak berdiri di atas batangnya dalam keadaan yang mengagumkan orang-orang yang menanamnya. Allah menjadikan yang sedemikian itu adalah kerana dia hendak menimbulkan kemarahan orang-orang kafir terhadap orang-orang Islam. Allah telah menjanjikan kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amalan soleh dalam kalangan mereka keampunan dan pahala yang besar. Jadi ini menceritakan tentang Nabi Muhammad SAW dan juga umat baginda, iaitu kita sendiri. Okay, umat
surah Muhammad ini, apa-apa surah, apa-apa ayat tentunya ada munasabat. Munasabat ini maksudnya hubungan ataupun kaitan surah dengan surah ataupun kaitan ayat dengan ayat. Okey? Ya. Ini munasabat ini terletak dalam satu ilmu di dalam ulumul Quran, dalam ilmu tafsir, dan membantu untuk mentadabbur Al-Quran. Misalnya saja, apa munasabat antara Fatihah dengan Baqarah? Apa munasabat hubungan antara Al-Baqarah dengan Ali Imran? Semua ini sudah dijelaskan di dalam oleh para ulama di dalam kitab-kitab tafsir. Jadi membantu sebenarnya untuk mentadabbur Al-Quran. Jadi surah sebelum surah Muhammad ialah surah Al-Ahqaf. Okey? Di dalam surah Al-Ahqaf last kali adalah fokus kepada Nabi Muhammad SAW di akhir surah Al-Ahqaf itu, dan suruhan kepada baginda agar bersabar sebagaimana sabarnya rasul-rasul ulul azmi yang terdahulu, dan azab dijanjikan kepada orang-orang kafir. Kita boleh cek ayat last sekali, yang terakhir sekali di dalam surah Al-Ahqaf. Jadi datang surah Muhammad selepasnya menceritakan dah terus. Ayat yang pertama menceritakan perihal orang-orang kafir yang menghalang orang lain daripada jalan Allah. Lihat di sana kaitannya. Sebab yang akhir sekali dalam surah Al-Ahqaf tentang Nabi Muhammad SAW, kemudian tentang azab kepada orang-orang kafir. Kemudian dijelaskan lebih lanjut dalam surah Muhammad tentang orang-orang kafir ini macam mana diorang sebenarnya menghalang orang lain daripada jalan Allah. Dr. Wahbah Zuhairi dalam kitabnya Tafsirul Munir berkata, seandainya lah basmalah dihidangkan daripada awal surah ini, kedua-duanya boleh tersambung secara langsung dan membentuk seperti satu ayat. Ayat yang ujung itu dengan ayat yang pertama seolah-olah satu ayat. Okay? Ada soalan setakat tadi ataupun tunggu saja sebelum sesudah habis kuliah? Mana dah tahu? Ada yang akan bertanya awal? Tapi malu kan ya? Tidak apa? Yang teruskan lagi. Jadi selepas perkenalan dengan surah ini, silakan surah Muhammad, saya masuk kepada maqasid surah. Maqasid ini maksudnya matlamat, objektif ataupun tujuan apa yang disebutkan dalam surah ini dulu. Baru lagi tadi masuk intisari tajuk. Dalam surah ini, tema utamanya yang dibicarakan di dalam surah ini ada 5. Okay? Yang paling utama, tema-temanya. Satunya tentang jihad di jalan Allah. Duanya, kalau jihad ini maksudnya adalah hukum peperangan, orang tahanan dan harta rampasan. Yang lain lagi tentang sikap kaum musyrikin Mekah. Kemudian ada juga tentang syurga dan neraka. Kemudian last sekali seruan. Mula-mula sekali tentang jihad. Jadi yang last sekali sekarang dalam surah Muhammad ini adalah seruan jihad dan juga seruan untuk bersedekah di jalan Allah. Okay? Jadi tadi masuklah dalam surah Muhammad yang khas untuk tajuk kata ini tentang kalimah tauhid la ilaha illallah ayat 16 dan 19. Boleh kata ini baca sama-sama untuk meraih pahala sama-sama insyaallah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta rasa-rasanya apa yang kita nampak kumpulan ayat ini. Dan kita boleh dari memilih kumpulan tajuk ini.
Apa yang spesialnya? Nampak sudah belum? Apa? Ha? La ilaha illallah lagi. Ada yang nampak? Ya, untuk kali beristighfar lagi. Itu pun cantik tentang hidayah sekarang. Ada poin-poin penting lagi. Ha? Tanda hari kiamat betul asyrafuha. Tahu sudah ni dah baca saya bersyarah lagi. Okey, perasan ada indah di sekitar hujung-hujung ayat. Cuba lihat. وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَآتَاهُمْ تَقْوَاهُمْ إِذَا جَاءَتْهُمْ ذِكْرَاهُمْ مُتَقَلَّبَهُمْ وَمَثْوَاهُمْ. Apa rasa? Belum rasa? Belum? Keindahan susunan ayat. Okay. Hujung setiap ayat dalam kelompok ini senada dalam bentuk sajak. Kan kalau sajak kan hujung-hujungnya sama. Dan yang cantiknya kumpulan ayat ini cantik dari segi keindahan susunan ayat. Sebab apa? Memberi kesan nada yang kuat kepada pendengar. Nada sini kita nada dekat Brunei kita ni nada. Nada artinya iramanya. Okay? Iramanya kuat sebenarnya. Kalau kita perasan susunan ayatnya tu Masya Allah indah sudah. Sebab iramanya di ujung-ujung itu sama. Ahwa'ahum, taqwahum, zikrahum, wa maswahum. Okay? Munasabat ayat. Tadi munasabat surah. Ini munasabat ayat. Sebab tadi ambil 16 sampai 19. Tapi apa cerita sebelum ini? Ayat sebelum ini kalau kita lihat dalam mushaf, ia menceritakan tentang keadaan orang-orang mukmin dan orang-orang kafir di dunia dan di akhirat. Banyak ceritanya. Jadi ayat yang akan kita teliti hari ini keadaan orang-orang munafik pulang. Siapa ni orang munafik ini? Tadi kita ada dengan orang munafik dulu. Jadi dalam surah ini menceritakan tentang karakter orang-orang munafik dan orang-orang mukmin. Munafik ini sebenarnya siapa? Sebenarnya termasuk dalam golongan orang-orang kafir. Sebab kenapa? Dorang action saja. Dorang action saja Islam. Dorang action saja benar-benar mengakui ataupun beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka ini yang diceritakan dalam ayat kumpulan ayat ini, mereka tidak memahami ucapan Rasulullah SAW walaupun mereka mendengarkannya. Mendengar pulang-pulang tu, tapi tidak mau faham. Sengaja tidak mau faham juga. Tidak akan memikirkan benar-benar apa yang diorang dengar. Okay? Dan mereka ini juga tidak mau mengambil manfaat sebab mereka sendiri yang meremehkan. Mau dengar saja dengar, tapi tidak mengambil manfaat apa yang diucapkan. Okay? Dan dalam ayat-ayat ini juga diceritakan tentang ancaman Allah kepada orang-orang munafik ini. Apa yang akan mereka dapat sekarang? Balasan di akhirat. Sebabnya apa? Allah mengingatkan di dalam ayat-ayat ini memerintahkan mereka orang-orang munafik untuk mengambil teladan, belajar sebenar-benarnya, insaf tak sebelum tiba hari kiamat. Kenapa tu? Sebab syarat-syaratnya ataupun asyrat tadi kan, artinya isyarat-isyaratnya ataupun apa tu tanda-tandanya banyak sudah. Artinya dari dulu pun sudah ada tanda-tandanya. Okay? Dan dalam ayat-ayat ini juga kadang di hujung sekali adalah perintah Allah Subhanahu Wa Taala kepada Rasulullah SAW supaya apa? Tetap teguh atas kebenaran dan memohon keampunan untuk diri sendiri dan muslimin muslimat sekalian. Allah memerintahkan Nabi juga untuk istighfar. Apa tadi kata ni? Dan Allah memerintahkan Nabi juga untuk memohon keampunan kepada umatnya juga. Bukan untuk diri sendirinya saja, tapi juga untuk umatnya dari kalangan mukminin dan mukminat. Jadi kami cuba untuk satu-satu tadabbur ayat ini insya-Allah. Ayat pertama tadi, dan antara mereka yang munafik ada yang mendengar kata-katamu wahai Muhammad, sehingga apabila mereka keluar dari sisimu maka mereka berkata secara mengejek. Pendengar mengejek saja.
kepada orang-orang yang diberi ilmu daripada kalangan sahabatmu, apa yang dikatakannya tadi, apa Nabi Muhammad cakap tadinya, apa Nabi kamu cakap tadinya. Padahal mendengar orang tu, tapi Iksan saja bertanya. Mereka ini dah orang-orang yang telah dikunci mati hati mereka. Ulaika alladzina taba'a Allahu ala qulubihim. Taba'a Allah. Taba'a Allah ini maksudnya Allah Taala menjadikan itu. Sebab orang tu mau mendengar. Nama mengambil manfaat. Jadi orang ini kan Allah tegaskan mereka itu Allah sudah taba'allahu ala qulubihim, dikunci mati hati mereka sudah oleh Allah seakan orang sendiri je menurut hawa nafsu. Wattaba'u ahwa'ahum. Bukan saja Allah akan menutup pintu hati mereka, tapi sebenarnya orang sendiri yang mengikut hawa nafsu. Sebabnya apa? Indah mau mendengar dakwah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang sama-sama dengan orang Islam, tapi kan namanya orang munafik. Orang indah benar-benar Islam itu sebenarnya. Okay? Ayat seterusnya, ayat ke-17. Walladzina tadaw zadahum hudaw wa atahum taqwahum. Ini untuk petani insyaAllah. Dan sebaliknya, orang-orang yang mendapat petunjuk, walladzina tadaw, orang yang mendapat petunjuk siapa? Petani, orang-orang beriman. Allah tambahkan hidayat kepada mereka dan mengurniakan ketakwaan kepada mereka. Okey. Saya tanya kita. Walladzina tadaw zadahum huda. Ya? Walladzina tadaw zadahum huda. Masalahnya ini sudah dapat hidayah. Kenapa lagi hendak diberikan hidayah? Tanya di sekitar. Dan orang-orang yang mendapat petunjuk, mendapat hidayah, Allah tambahkan hidayah. Dan katanya ini alhamdulillah digolongkan dalam walladzina tadaw, yang menerima sudah petunjuk ini, hidayah. Tapi kenapa lagi kan diberi hidayah ni? Seolah-olah kan hidayah ni yang tadi faham untuk orang yang belum dapat hidayah. Tapi ini yang ada sudah hidayah, kan diberi lagi hidayah, mana hidayah tu? Jadi kenapa? Dekat orang ni dia sudah tahu, tapi kan minta kepastian, tapi sebenarnya kan action saja. Apa itu orang yang kita tahu sudah. Tapi ia menidakkan macam dia tak mau percaya apa sebenarnya. Mana tak? Dia mau percaya apa? Pasalnya ini orang yang diberi hidayah sudah. Kita ni orang yang beriman, tapi ditambahkan hidayah. Macam mana orang kalau berhukumkan ikuti kalau orang yang tadinya apa saja dia cakap tanya tadi. Okey, soalan untuk bis kita. Adakah rasa-rasanya bis kita ini perlu lagi hidayah ataupun cukup tak tadi kita orang Islam? Perlu. Ya itu ditambahkan. Jadi maksudnya di sini, okey. Walladzina tadaw, kata ni tu orang yang beriman, mukminun, okey. Ini hidayah umum. Sebab tadi sudah beriman, tadi sudah orang-orang Islam, okey. Dan hidayah ditambah lagi hidayah yang kedua ini, ia adalah hidayah khusus. Okey. Ada dua hidayah kita ni. Yang tadi minta tu yang kan tambahkan arah tadi itu adalah hidayah khusus. Ya, faham tak? Sebab itu dah dalam Fatihah apa? Ihdinas siratal mustaqim. Kenapa tadi minta hidayah lagi ni? Sedangkan tadi memang dapat hidayah sudah, alhamdulillah. Jadi yang tadi minta tu ihdinas siratal mustaqim itu adalah hidayah khusus yang tadi minta lagi. Supaya kena tambah lagi supaya tadi masih dalam jalan Allah, jangan tadi jadi kelincong ataupun jadi munafik apa naudzubillah. Faham? Ya.
dan mengurniakan ketakwaan kepada mereka. Saya tanya di sekitar, apa maksud takwa? Takut. Takut. Jadi, taat. Banyaklah makna. Apa yang benarnya tu? Semua betul, ya. Tapi takwa ini bukan setakat takut, bukan setakat kuat, bukan setakat taat, tapi sebenarnya adalah dalam tiga-tiga ini. Jadi orang cakapkan ini semua betul, tapi sebenarnya takut dan takut, kuat dan apa tadi? Taat. Artinya takut untuk membuat yang salah dan taat untuk mesti taat untuk ajaran yang diajarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Itu maksud takwa yang benar-benarnya. Kalau kan kena tanya orang bertakwa, takwa ini dia dapat disukan, betul. Dan ini dia tahu, benar kan tadi bertakwa. Tadi rasa-rasa alhamdulillah bertakwa, tapi ada saja dosa-dosa kecil yang tadi lakukan ataupun terlakukan tanpa sengaja, kan? Jadi takwa ini tadi nanti. Kalau tadi benar-benar takwa, insya Allah akan jadi pendidik kita ni daripada melakukan dosa-dosa. Okey? Itu takwa. Dalam itu maksudnya sebenarnya bukan setakat takut, bukan setakat kuat, bukan setakat taat, tapi mendalam lagi. Artinya ikut ajaran Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Dan ayat seterusnya, fahal yanzuruna illa as-sa'ata an ta'tiyahum baghtah. Maka apa lagi yang mereka tunggu selain hari kiamat yang akan datang kepada mereka secara mengejut. Jadi orang ini tadi, orang-orang munafik ini, apa orang tunggu ni? Orang lalaikan sifat nifak orang. Orang munafik itu. Orang main-mainkan Nabi SAW. Orang remehkan Nabi SAW. Apa lagi sebenarnya kan orang tunggu? Hidayah dapat mata sudah. Sebenarnya yang orang tunggu adalah nada lain hari kiamat itu saja. Sebabnya hari kiamat ini datangnya secara mengejut, kan? Sebab telah datang faqad jaa asyratuha. Sungguhnya telah ada tanda-tanda kedatangannya. Lihat. Tu ayat Al-Quran turun patah sudah 1400 tahun yang dulu pun sudah datang faqad jaa asyratuha. Kan? Sebab sama macam sabda Nabi SAW, bu'ithu ana was-sa'atu kahatain wa asyara bil wusta was-sabtabah. Tempo antara aku diutus dan kedatangan hari kiamat macam ni. Tidak jauh. Nabi SAW menunjukkan isyarat dengan jari tengah dan jari telunjuk. Artinya hampir mana-mana sudah. Apa cara kita ni zaman ini makin lagi hampir. Jadi apa lagi yang akan kita ditunggu? Jadi mudah-mudahanlah tadi cuba untuk melakukan amal kebaikan dan menanamkan sifat takwa dalam diri kita ni. Okay? Dan ayat yang terakhir, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Maka ketahuilah wahai Nabi Muhammad bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan mohonlah keampunan kepadanya bagi kekhilafanmu dan dosa orang-orang yang beriman, lelaki dan perempuan. Dan Allah mengetahui tempat kamu berusaha di dunia dan tempat kediaman kamu di akhirat. Jadi maka ketahuilahnya sesungguhnya la ilaha illallah, dan mohonlah ampun. Allah sendiri kan menyuruh Nabi sendiri supaya meminta istighfar, meminta ampun, meminta maghfirah daripada Allah. Apatah lagi kita ni yang andang berdosa ni. Jadi di sini yang misalnya kalau terjemahan kita ni, Brunei saya ni ikut terjemahan Mushafun dan Darussalam dan tafsirannya ada disebutkan di sini sudah. Bukan disebabkan kesalahan ataupun dosa yang Nabi buat, yang Allah suruh istighfar itu tidak, tapi khilaf ini jarang tersalah, ini dah sengaja. Okay? Jadi apatah lagi kita ni yang sengaja ada dua, kan? Bukan lagi yang terbuat, tapi yang dibuat sudah. Jadi tadi yang patut sebenarnya istighfar. Okay?
Dan ini tadi boleh lihat satu doa yang diajarkan oleh Nabi SAW dari Abu Musa radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW. Sesungguhnya kita berdoa dengan doa ini, boleh tadi amalkanlah, ya. Allahumma ighfirli khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni. Allahumma ighfirli jiddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika 'indi. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, ampunilah kesalahanku, kebodohanku dan sikap melampaui batas dalam urusanku, dan juga apa yang lebih Engkau ketahui daripada diriku. Ya Allah, ampunilah kesungguhanku dalam dosa, senda gurauku, kesalahanku, kesengajaanku, dan semua itu ada pada diriku. Ya Allah, ampunilah apa yang telah aku lakukan dan apa yang akan aku lakukan, apa yang akan aku rahsiakan dan apa yang aku nampakkan, dan apa saja yang lebih Engkau ketahui daripada diriku. Engkaulah yang mendahulukan dan Engkaulah yang mengakhirkan, dan Engkau yang maha kuasa atas segala sesuatu. Amin ya rabbal alamin. Jadi boleh tadi amalkan doa ini, selepas sembahyang, bila-bila masa saja. Yang kalau tadi terasa banyak dosa, silakan amalkan doa ini. Usulnya macam panjang, tapi cubalah hafalkan, insya-Allah lama-lama dah hafal je lah. Indah pun, kalau susah pun yang bahasa Arabnya, Melayunya ada. Okay? Jadi tadi masuk kepada kalimah tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah, maka ketahuilah. Okay? Ataupun kan saya anukan itu, iman ini ia berganding dengan ilmu. Okay? Kalau tidak, ayah tu fa'lam. Sebab itu tak fa'lam, ketahuilah. Sini, ketahuilah. Dan ini adalah ilmu. Ilmu, kemudian ani iman. Okey? Jadi ani menunjukkan iman perlu tahu dulu. Macam kalau tadi berdakwah untuk orang-orang yang belum Islam, okey? Tadi perlu memberitahu dulu, ilmu dulu, kenalkan dulu, kan? Jangan tak masuk contoh. Ada macam-macam. Mesti dikenalkan dulu. Okay? Jadi ayat Al-Quran itu tadi mengajarkan perlu tadi berikan ilmu dulu kepada orang, untuk mengenalkan Allah itu la ilaha illallah. Okay? Dan la ilaha illallah ini pun ada disebutkan di dalam beberapa hadis. Saya ada dua saja di sini. An Ibnu Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa hisabuhum 'ala Allah Ta'ala. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, aku diperintahkan untuk memerangi manusia hingga mereka bersaksi bahawa tidak ada Tuhan selain Allah dan bahawa Muhammad adalah Rasulullah. Menegakkan salat, menunaikan zakat, lihat kan, kenalkan dulu. Okay? Kenalkan dulu kepada orang la ilaha illallah wa Muhammad Rasulullah. Selepas satu baru disuruh menegakkan salat, disuruh menunaikan zakat. Jika mereka melakukan hal itu, maka darah dan harta mereka akan dilindungi kecuali dengan hak Islam, dan perhitungan mereka ada pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan satu lagi hadis lain lebih kurang sama juga, tapi ini menceritakan apabila Nabi mengutus Mu'adz radhiyallahu anhu ke Yaman, maka Nabi bersabda, serulah mereka kepada syahadah. Syahadah itu apa? Di sini tadi beritahu apa makna syahadah di sini. La ilaha illallah wa anni rasulullah. Okay? Dan aku adalah Rasulullah. Maka jika mereka taat, orang pada masa itu di Yaman itu, kalau orang taat, maka ajarkanlah. Artinya kalau orang beriman,
ajarkan dia. Baru tak ajarkan, Allah memfardukan ke atas mereka solat 5 waktu sehari semalam. Kalau sudah taat itu, ajarkanlah sesungguhnya Allah memfardukan zakat dari harta mereka, iaitu diambil daripada orang kaya kalangan mereka dan diberikan kepada orang fakir kalangan mereka. Jadi daripada dua-dua hadis ini, tadi faham memang perlu diajarkan kepada orang dengan ilmu bahawa la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan Muhammad Rasulullah. Lihat dulu kepada kalimah tauhid ini dalam Al-Quran, ya. Kalau perkataan ataupun lafaz kalimah tauhid itu sendiri, la ilaha illallah, dalam surah ini sejak surah Muhammad ayat ke-19. Mudah-mudahan saya kesalahan sebab mencari sudah. Okey. Tapi ada ayat lain lagi menceritakan tentang la ilaha illallah ini juga, cuma lain lagi lafaznya. Macam di sini syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu huwa, itu pun tadi faham adalah Allah. Jadi walaupun ia lain di ujungnya tu illa huwa dan apa, tapi yang awalnya tetap sama, la ilaha illa Allah ataupun huwa. Jadi melihat kepada konteks ayat. Okey. Jadi pernyataan la ilaha illallah yang macam itu tadi di dalam Al-Quran disebutkan 37 kali. Okey? 37 kali, dan Anita jadual yang saya buat 37 kali di dalam Al-Quran disebutkan dalam beberapa surah, ya. Dan misalnya dalam surah Al-Baqarah disebutkan ada 2 kali, satunya di dalam ayat surah Al-Baqarah. Ayat apa yang ada la ilaha illallah? Ayat kursi, Allahu la ilaha illa huwa. Okey. Kemudian dalam Ali Imran ada disebutkan beberapa ayat di sana. Okey. Sampailah yang terakhir sekali disebutkan dalam surah Al-Muzammil. Jadi semua ini yang saya tekankan, walaupun ujungnya illallah tidak sama, kadang huwa, ya, illa huwa, tapi awalnya ada sama, la ilaha illallah ataupun la ilaha illa huwa. Okay? 37 kali. Sementara kalau Muhammad Rasulullah ada disebutkan 3 kali. Okay? Salah satunya, duanya ada sudah saya sebutkan tadi, yang tentang Muhammad Rasulullah juga, surah Al-Fath dengan surah Al-Ahzab. Sebab di sana, di dalam 2 surah ini, Al-Fath dengan Al-Ahzab menceritakan nama Nabi Muhammad Rasulullah. Dan satu lagi dalam surah Al-A'raf ayat 158. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaikum jami'an. Jadi di sini Allah memerintahkan Nabi SAW untuk mengatakan kepada manusia bahawa ini Rasulullah. Okay. Allah mengajarkan Nabi untuk memberitahu kepada orang pada masa itu, sesungguhnya Nabi SAW adalah Rasul yang diutuskan oleh Allah kepada semua sekali. Sebelum saya teruskan, apa beza ilah kenapa ada roh? Tuhan kan? La ilaha illallah. Ada lagi kalau dalam surah Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin, kan? Apa beza ilah? Baca Tuhan dengan Rabb. Dalam Al-Fatihah Rabb, tapi dalam kalimat tauhid ilah, la ilaha illallah, sama juga Tuhan. Dalam kalau diterjemahkan dalam bahasa Melayu Tuhan, tapi apa beza? Kenapa indah la rabba illallah? Okay. So penyembahan suratnya ini ya, ilah. Tadi lihat kepada, tadi ambil contoh dari surah An-Nas. Okay. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sudah tak Rabb sebutkan, contohnya lagi ilah. Selain daripada Malik itu. Okay.
Rabbin nas, maksud rububiyah. Rububiyah ni maksudnya Tuhan yang maha pemelihara. Sesuai di tempat itu sebabnya untuk menjadi tempat memohon pertolongan. Kan tadi mohon pertolongan tu, qul a'udzu bi rabbin nas. Tadi mohon pertolongan. Kita jawabkan daripada perkara-perkara yang selepasnya kan. Tadi itu dan tempat tadi bergantung sebab Rabb ini Tuhan pemelihara yang menjaga kita tadi, yang memberikan tadi pertolongan. Malikin nas, malik di sana malikia, maksudnya ada penguasaannya. Jadi hamba Allah yang memohon perlindungan tadi, isti'adzah tadi kan, qul a'udzu bi rabbin nas itu, malikin nas apa satu, hamba Allah ini yang tadi cakapkan ini memohon perlindungan tidak akan mendapat pertolongan melainkan dari pemiliknya sendiri. Pemiliknya lah tadi jumpa. Misalnya tadi kan kita tolongkan siapa? Minjam pen, mesti dari pemiliknya. Kan? Ini apa tadi kita minta tolong daripada Allah. Allah itu Rabbin nas, sebab Tuhan pemelihara sebagian manusia, dan Tuhan yang pemilik manusia ini arahnya lah ke tadi mohon perlindungan. Kemudian baru tadi ditekankan ilahin nas. Ilahin nas, ilahiyah maksudnya Tuhan yang disembah. Sebab itu tak maksud terjemahan selalunya la ilaha, tiada Tuhan yang berhak disembah illallah. Ya? Sebabnya tadi kan beritahu dia berkaitan dengan kalimah tauhid. Tauhid apa? Maksudnya tadi beriman. Untuk tadi beriman, tadi ucapkan syahadah la ilaha illallah. Anda sesuai kalau untuk dibuat la rabb itu, la rabba illallah. Sebab ilah menunjukkan kepada Tuhan yang berhak disembah. Jadi tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala yang berhak disyukuri dan diabadikan diri kepadanya. Boleh faham? Perbezaan. Okey. Jadi secara ringkas ringkasan tadabbur. Jadi ringkasan tadabbur yang tadi dapat daripada surah Muhammad ayat 16 hingga 19 ini, karakter orang-orang munafik tadi kan. Satunya mereka ini berpaling daripada kebenaran. Kemudian berpura-pura bertanya, namun orang ini selalu berpura-pura, jadi berpura-pura bertanya. Diorang masuk kepada majlis Nabi SAW, tapi diorang keluar. Dapat satu mau coba tadi bertanya, tapi bertanya itu tak benar-benar juga, sebab tidak mahu mengambil manfaat. Dan hati mereka itu telah terkunci sebab kufur, tidak mau memikirkan, dan mereka ini hanya menurut hawa nafsu. Dan di sini jelas menunjukkan kalau kan kita dapat mana-mana metode Al-Quran dalam menjelaskan ayat-ayatnya. Macam mana perbandingan hal yang berlawanan. Maksudnya apa? Sesudah dijelaskan tentang munafik, orang-orang yang munafik, dijelaskan selepasnya tentang orang yang diberikan hidayah, iaitu orang-orang beriman. Macam mana tu je kalau misal lain, kalau ada disebutkan tentang syurga, garanti selepas itu ada disebutkan tentang neraka. Ataupun balasan yang buruk, lepas satu garanti ada dijelaskan balasan yang baik. Walaupun anda semestinya balasan buruk dulu dijelaskan baru balasan baik. Kadang-kadang ada juga balasan baik dulu dan selepas itu garanti ada diceritakan tentang balasan yang sebaliknya. Ya? Dan salah satu poin yang akan kita diambil daripada tadabbur ayat-ayat tadi, hari kiamat ini datangnya mengejut. Kalau orang munafik, dia beriman walaupun tanda-tanda hari kiamat sudah ada. Dan sesungguhnya kalau kan bertaubat, kalau sudah hari kiamat tidak akan diterima. Jadi tadi pun nampak sudah syarat-syarat ataupun tanda-tanda hari kiamat ini nampak sudah nyata pada masa ini. Macam-macam sudah tahu itu kan. Tapi taubat kalau sudah datang pada hari kiamat itu tidak akan dapat diterima lagi. Okay? Dan poin seterusnya ringkasan tadabbur kita ni yang tadi tahu tadi orang tentang orang yang beriman. Siapa yang orang yang beriman itu sudah tadi. Jadi nak tahu. Orang beriman memang mendapat hidayah dan meraih takwa juga. Jadi minta ampun tak tadi bagi semua yang beriman. Dan kalau tadi berdoa, jangan lupa tadi berdoa juga untuk sebagian orang mukmin. Tadi ambil ibrah daripada ayat tadi kan.
wastaghfir li dzambik, walaupun suruhan itu kepada Nabi, tapi tadi pun boleh ambil secara umum, tujukan untuk ke tadi juga. Kalau tadi istighfar juga harus untuk orang-orang yang beriman dari kalangan lelaki dan kalangan perempuan. Dan tadi perlu kekal teguh dengan la ilaha illallah. Kalau kan tadi kan mau digolongkan di dalam orang yang beriman yang mendapat hidayah ini, kekal teguhkan dengan la ilaha illallah, ya. Sebab apa? Kalau tadi kekal teguh, tadi tahu Allah itu sebenar-benar Tuhan yang berhak disembah. Inilah yang akan melahirkan rasa takut kita ini dan aturan takwa yang sebenar. Kalau tadi takut benar-benar, takutkan Allah benar-benar, nescaya kita ini membuat dosa-dosa kecil untuk kita ini takut. Tapi kan kadang-kadang pertanyaan ini ialah tadi namanya pun manusia apa? Kadang teratur juga. Apatah lagi dengan masa ini nak bahaya ni. Macam-macam itu tadi baca. Telas-telas ikut terjual. Jadi itu yang perlunya tadi mesti selalu istighfar supaya tadi bertakwa dan takut kepada Allah SWT. Okay? Dan itu saja barangkali sebab boleh lebih sebab kita harus untuk soal